Nou a donn parol Onorab Ferrari. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon tre dezapwente ki bann leaders dan Parti Lepep in taye. Akoz mon ti annan de pti parol, me selman kekfwa zot ava tournen, mon ava anmas pour alafen. Mon oule konmans mon lentervansyon par dir ki degre Mr Speaker mon fyer travay ki sa mazorite LDS in fer dan Lasanble sa dernyen lannen. Sirtou ki fason nou'n met en bon pe lord dan finans nou pei. Ler mon get sa Bidze ki Minis Finans in prezante, mon vwar en progre, menm si sa progre i vreman dousman. Anba sistenm James Michel, maladi ekonomik ti vin lo seval, me aprezan lasante ekonomik pe vin lo torti. Nou pou bezwen bokou kouraz e ankor pasyans pour fini sa louvraz. Ki bann sikse ki nou'n fer? Plis lord dan depans piblik. Bann ki ti abitye donn bal in maron. E nou pe trouv en bon pe saving ki dan lepase zanmen ti egziste. Lontan konman Zanvye ti fer dong, en pti group ti konmans telefonnen pour gete si Bidze in fini ganny partaze pour zot pran en bout ladan. En pti kontra isi, en pti kontra laba, en deal par laba. Sa lannen i paret ki sa bann dimoun in pran fore, akoz zot konnen ki nou ti pe vey zot e ki nou pa ti pou toler ankor sa bann pratik. Dezyenmman, laplipar bann ki zot kont pa ti annord, zot in fer en gro zefor pour met lord. I reste ankor enn de departman ek lazans ki ankor krwar ki zot kapab kontinyen lo menm pratik, me nou, nou'n mark zot e nou pou fer sir ki zot adopte sa nouvo fason travay. Trwazyenmman, Oditer Zeneral pour premye fwa dan listwar Trwazyenm Repiblik in soumet son rapor pour lannen pase avan lannen fini. Sa i en gran led e nou remersye li. Plizyer rekomandasyon ki Lasanble ek FPAC in fer sa lannen in ganny pran an kont. Nou remersye nou bann partner dan Minister Finans. Wi, in annan serten progre e nou fyer nou lakonplisman. Wi, nou'n travay, menm si i annan en bann ki zis maltret nou akoz nou pe ganny en lapey. Pourtan, i kler ki zanmen dan lepase voter Seselwa in ganny sitan valer pour son lapey, pour sa lapey ki i donn zot son MNA. I vre, i reste en kantite defi devan nou. I annan en bon pe keksoz ki nou konman en pei nou pa ankor met drwat, e sa malerezman se akoz pa tou bann lenstitisyon dan nou pei ki'n zwe rol e pran son responsabilite parey zot ti devret. Nou konman en Lasanble, nou'n kler tors lo sa ki pa ti pe mars byen, ki swa dan bann departman oubyen lazans Gouvernman. Nou'n ekspoz koripsyon dan NDEA, FIU, Linyon Estate, dan lavant later, dan Planning, dan lasante. Wi, nou'n fer nou bout, me malerezman Legzekitif e Lezislatif pa'n swiv. Welfare, zot ti promet pour annan en lapros targete kot zis bann ki vreman merite ki gannyen, me zot in fail pour met kontrol lo depans. I ankor annan detrwa dimoun ki pe dir ki tan ki Parti Lepep i o pouvwar, zot pa pou zanmen travay e zot pou kontinyen viv lo welfare. Bann lazans Gouvernman ki pa'n delivre, parey Natcof, Paradis des Enfants, sa bann keksoz i kontinyen. Kot taks pa pe ganny byen kolekte, lo erport, lo por e dan bann landrwa kot SRC i annan biro, lo bann lalkol ki fer lokal, lo bann kazino. Sa i zis detrwa legzanp. Koripsyon i ankor la Mr Speaker. Biznes Gouvernman i ankor pe ganny fer avek Parti Lepep. E en lazans parey NISA i devret onte ki ankor pe lwe, pe servi larzan lepep Seselwa ki zot anmase par 5 roupi, par 15 roupi pour zot donn Parti Lepep larzan. Mwan mon promet Lasanble ki lannen prosenn mon pou anmenn en Private Members Bill ki pou met en term avek okenn biznes ki Gouvernman i fer avek okenn parti politik. I annan osi bann lagreman ki nou pe tarde sanze, tel ki 13yenm mwan saler ki nou ankor pe peye pour IOT. Sa se bann defi. Me sa de lezot lebra Gouvernman in fail pour fer bann follow-up lo sa bann pratik ki nou nou'n met deor. I malere pour vwar ki Legzekitif pa pe montre en lapros ini, me zis de kan pe lager pouvwar. Bann ki ankor krwar ki James Michel i o pouvwar pe redi en bor e pe esey retourn pei dan bann vye pratik lepase. Nou vwar en Prezidan ki pa kapab met son konfyans dan son Cabinet, akoz i bezwen kree en lot laliny pouvwar anmennen par bann CEO e ni sa pa pe delivre. Sa i fer ki nou annan en Egzekitiv ki top heavy e ki pa efektiv. Zot ti promet nou en Gouvernman for, nou'n ganny en Gouvernman fay. Lo kote Zidisyer, sa i en pli gran katastrof. Repitasyon sa lebra enportan Gouvernman in degrade akoz bann pratik malisye e bann lazanda personnel sa ki ansarz, ankouraze par Msye James Michel e son group ki dezespere pour protez zot byen malaki e pour anpes prosekisyon. La ankor Msye Faure pe donn lenpresyon ki i pa kapab oubyen i pa oule fer nanryen. Repitasyon Sef Ziz i dan labou akoz bann pratik ilegal. Nou'n trouve kot i pe kas anba Prezidan Larepiblik, me i paret ki bann lotorite i per pour met lord dan sa lenstitisyon. Wi, mon dir ankor, Lasanble in fer son travay, me nou pa kapab fer tou keksoz. Lepep Seselwa in donn nou pouvwar Lezislatif, me zot in kit pouvwar Egzekitif dan lanmen Msye Faure e son Gouvernman. Nou, nou ini dan nou misyon pour redres Sesel. Zot, zot divize e zot ankor pe lager pouvwar. In ler alors pour nou pas en mesaz kler avek Legzekitiv. Si zot pa pare pour pran bann tough decisions, si zot pa kapab pran sa bann tough decisions, alors rann pouvwar. Annou annan en eleksyon e lepep i ava donn nou sa bout lotorite ki mank nou pour redres nou pei. Pour sa lokazyon prezantasyon Bidze, nou'n montre ki nou prensip i kler, i realis e ki nou annan sa bann bon lide e kapasite pour anmenn nou pei devan. LDS in antre dan Lasanble konman en lopozisyon for, klerman dan en pozisyon government in waiting. Alors si zot pa kapab, zet sa bout travay lo LDS. Lo size tax, dan LDS nou prensip zeneral kot i konsern tax lo saler, se ki zeneralman tou dimoun i bezwen kontribye. Nou krwar ki sa ki ganny mwens i ava pey mwens, me sa ki ganny plis i ava pey plis. Nou krwar ki tou Seselwa i annan responsabilite pour fer fonksyonnen son pei. Sa bann kominis, sosyalis, SPUP, SPPF, Parti Lepep ki'n fer nou krwar ki en bann pa ti bezwen peye, ti pe zis bat nou latet e se zot ki'n fer nou pei faid. Malerezman avek sa bann dirizan iresponsab sa dernyen 40 lannen, nou'n erit en sistenm kot bokou Seselwa pe viv lo bordaz lapovrete e nou bezwen rod bann teknik inovativ pour tir zot dan sa zone difisil. Ki mannyer nou rekonsilye sa de pozisyon e nou fer bann bout zwenn ant sa trwa keksoz; travay, tax e eliminasyon lapovrete? Lide en tax progresiv ti sorti kot Lopozisyon e ozordi sa bann ki ankor la, akoz zot in vol eleksyon, zot aprezan dakor ek tax progresiv. Parey zot pa ti dakor avek roupi konvertib, ozordi zot pli konn tou marse lib e zot pli konnen kisisa en Honda konvertib. Enn bann prensip LDS dan tax se pour ankouraz bann ki travay dir, ed bann ki ganny mwens e donn zot lanmen pour monte dan lasosyete e fer ki dan pei i annan en partaz zefor ki zis e ki rezonnab. Dan propozisyon ki'n ganny met devan par Leader Lopozisyon pour lemoman, ziska zour sa group travayer pour ganny en meyer reveni, pour napa tax lo saler pli ba. Bann dan milye pour ganny en pe plis e bann par lao 35mil par mwan pour ganny en pti pe mwens. Se sa lazistis sosyal dapre LDS. Mon krwar ki tou Seselwa i ava apresye. Lo welfare e lasistans pour bann ki pli pov, LDS i krwar ki nou pei i ganny ase pour fer tou Seselwa viv byen. Malerezman sa larises i ganny mal zere e mal partaze. Me i annan osi en problenm ler pe fer lapartaz. En group Seselwa ki'n ganny soutire tou sa bann lannen, i plifere asiz kot zot oubyen dan bor semen, pa travay e zis reklanm en par sa larises. Pour nou bann Kretyen, i annan en parol Labib ki dir, sa ki pa travay pa devret manze. Nou dan LDS nou dir, sa ki kapab travay, me ki pa oule travay, zot pa merit ganny lasistans welfare. Welfare i pour bann ki malad, ki annan dezabilite, oubyen ki travay me ki pa ganny ase pour fer de bout zwenn. Sa i prensip ki nou dan LDS nou demande i ganny aplike lo size welfare. Lepok kot serten ti dir zot pa pour zanmen travay tan ki SPPF i o pouvwar in fini. In osi ler pour aret gele konmkwa i annan tro bokou etranze dan Sesel me nou menm nou pa oule travay. La nou dir klerman, dan lannen 2018 Minis, nou le vwar en rediksyon lo welfare e en logmantasyon dimoun dan travay prodiktiv. Sa, si sa ki Gouvernman for, ou plito sa Gouvernman fay, pa kapab fer sa vin en realite, alors i merit sorti, resign, debout akote e les LDS travay. Lo lenvestisman dan Sesel, Minis, atraver ou Mr Speaker, ou plito lo mank lenvestisman. Sa i konsern sirtou domenn lapes ki tre enportan dan vizyon LDS pour en Sesel pli prospere. Sityasyon ozordi i parey yer. Sa bann menm dimoun ki'n anpes devlopman anba sistenm SPPF, zot ankor la pe dray nou e Msye Faure pa kapab kas anba sa bann pti lanpir dan Por Victoria. I annan en pti group ki kontrol tou keksoz. Tou nouvo devlopman lo por dapre zot fodre ganny kontrole par sa group, par menm dimoun. E mwan mon pa per pour mwan dir, son leader dan sa group se Msye Glenny Savy. Zot ti krwar sa msye i kontrol zis zil? Zot tronpe. Tou sa ki konsern lapes i anba son kontrol. E si i dir wi, ou pou viv, si i dir non, ou pou mor. Mwan personnelman, mon'n al war Prezidan Faure pour dir ki fodre i kas sa lanpir. E mon ankor pe espere. Ou a krwar li osi i per koze. Ozordi sekter lapes i dan plis problenm ki yer. Nou ankor pe koz napa ice pour peser. Konbyen lannen nou pou lo menm topik e napa solisyon? Nou lasose pe grennen akoz napa lenvestisman. Selman ler en konpannyen Renyonnen i envestir dan en nouvo lasose, nou le detri sa envestiser. Nou met milyon dan processing plant Providence, me lo 8 plant zis 2 ki nou kapab servi. Lekel ki'n pran gous? Lekel ki'n benefisye? Apre en an ki nou pe demann en lanket, nou pa ankor gannyen. Dan sa sekter lapes Mr Speaker, i annan klerman en mank stratezi, en mank planifikasyon, en mank serye. E la Gouvernman in vin devan nou Lasanble pour demann 50 milyon pour en plan emergency pour lagrikiltir ek lapes. Kisisa sa plan emergency? Zis pour bous en trou isi ek en lot trou laba? Oli en vre vizyon pour lapes pour lavenir? Lannen ale, lannen vini, nou pou reste lo plan emergency? Konbyen lannen nou pe dir ki nou merit ganny plis valer ek nou pwason? Eski Seselwa i realize ki plis ki lanmwatye ton ki pas atraver Por Victoria i apre ganny anvoye Maurice pour transformasyon? Nou pa kapab fer sa isi. Nou pa kapab fer sa dan nou pei. Nou pa kapab fer plis loins, nou pa kapab fer plis omega 3, delwil omega 3, nou pa kapab fer plis collagen, nou pa kapab fer plis fish meal, nou pa kapab export en grad ton ki pli o ki sa bann ki nou pe met dan bwat. Wi, tousala nou kapab fer Mr Speaker, me nou pa pou reisi fer sa si nou pa kas sa bann pti lanpir dan por kot sakenn pe protez son ta milyon, son ta bilyon ki zot pe fer konmela. En lanpir Land Marine lo por komersyal, en lanpir Hunt Deltel lo por lapes, en lanpir IPHS lo lasose Sapmer, en lanpir IOT, en lanpir Port Authority, en lanpir SFA, en lanpir Oceana, ek en lanperer ki ansarz tou sa bann lanpir. Zot tou sa bann dimoun pe lager pour protez zot lanpir e nanryen pa pe ganny kordinen, nanryen pa pe bouze. Peser i espere, peser i fait, doker i ganny promes, stok ton pe redwir, pwason i al Maurice, e nou pe lager nou isi? Nou merit onte ki sa lor ble ki dan nou delo i pas anba nou nennen, me se Morisyen ki vin ris. Pa bliye osi ki i annan detrwa Seselwa ki pe anpes lenvestisman isi Sesel, akoz zot, zot annan par dan cold store e dan faktori Maurice. Msye Faure, silvouple, donn leadership dan sa lendistri ki dan dezespwar. Nou bezwen lenvestisman, me nou pa pou gannyen tan ki i annan sa kalite dezord. Si ou pa kapab fer Msye Faure, zis kile, les LDS met lord e donn sa direksyon, akoz nou, nou'n pare pour nou fer li. Minis Finans, nou konnen ki ou osi ou pe lager pour plis devlopman e plis reveni pour balans ou Bidze. E ou kapab kont lo nou pour donn ou lanmen dan sa sekter. Mr Speaker, mon'n swiv avek bokou latansyon bann sa 3 dernyen zour, bann Manm lo lot kote latab. E mon konpran aprezan akoz Parti Lepep i danzere pour nou lekonomi. Tandis ki LDS pe gete kote nou kapab ganny plis reveni, kote nou kapab koup depans, kote nou kapab fer saving, kote nou bezwen envestir parey Leader Lopozisyon in dir. Lo kote Parti Lepep, zot pa enterese ek tousala. Zot zis enterese depanse, zwe politik, bat latet Seselwa avek ankor promes. Sa lekip ki la devan mwan pa pour zanmen kapab balans en Bidze apard ler IMF i pran kontrol. Mon rapel ler Prezidan Faure ti dir si zot vot pour LDS sa Lasanble pour vin en dance hall. Sa semenn nou'n vwar Onorab De Commarmond e Onorab Gill fer sa Lasanble vin en concert hall. I pa serye Mr Speaker. Ozordi Minis atraver ou Speaker, nou pe ofer ou bann solisyon kot ou pour trouv sa larzan neseser pour ou kapab fer ki nou tax progresif i konmans le 1 Zanvye 2018. Akoz nou anvi ki sa i arive le 1 Zanvye 2018. Premyerman, anmas en bon pe sa bann larzan tax ki manke depi lepok Erod e son bann dalon ki'n benefisye. Nou konnen i pa fasil, akoz sa bann dimoun ki dwa i annan kontak tre o dan pei. Me nou, nou pe ofer ou nou led Minis. Apre deba Bidze mon demande ki en group travay FPAC ek Minister Finans i ganny set up avek bi pour atak sa problenm. Nou target Minis se omwen R50 milyon an plis avan lafen Zen sa lannen. Dezyenmman, deswit ferm lazans ki la zis pour soutir serten dimoun. NATCOM pa'n reisi fer nanryen pour konsonmater. Fermen e fer en saving 1.5 milyon. Paradis des Enfants, en kado anpwazonnen. Privatize e fer en saving 4.5 milyon. Remet Vilaz Prezidan anba Minister Lafanmir e fer en saving 4 milyon sak lannen. Pa kapab konman en Prezidan i vini fodre i kree en lorganizasyon pour son bann madanm, apre nou ki pour peye. En lot legzanp en lazans ki nou pa tro konnen ki mannyer pe marse e akoz i la, se NISTI. Sa i bezwen vin en departman kot Liniversite Sesel e nou pou sov plizyer milyon. Minister Finans avek FPAC, fer legzersis ki lontan nou pe demande pour reget bann rent ki Gouvernman i peye. Mon sipliy ou, nou sipliy ou Minis, tro bokou labi laba, tro bokou faver politik. La Zidisyer pe demann ankor 2-3 milyon pour pey lakaz. Pour bann Ziz etranze mon konpran, me nou pa kapab zis rod lakaz pour tou dimoun partou kote e nou pe pey bann pri fou. Alors nou ekspekte Minis, si ou fer sa legzersis avek FPAC, nou ekspekte omwen R5 milyon savings dan Bidze 2018. Dan lezot landrwa kot tax i kapab anmase, la i la ankor enn de landrwa. Minis, Pti Ponm, Pti Zonn ek tou sa bann lalkol lokal ki pe detri lasante nou pep, me tax lo prodiksyon sa bann bwar lokal i desann. Minis, be i annan keksoz ki mal. License casino i zis 1.3 milyon pour en lannen antye pour tou sa bann casino. Nou serye nou? License lo lakonpannyen telekominikasyon, Minis, in desann lannen pase. Non, Minis, get ladan. Akoz sa bann ki annan, mon konpran i difisil, me sa bann ki annan par dan bann gro konpannyen la, se bann dimoun ki tre powerful dan nou pei. Alors mon konnen, ed nou, servi nou, servi FPAC e nou ava fer sir pour dir nou pe ganny plis pour valer nou larzan. Zis avek sa detrwa pti legzanp Minis, nou ava pe ed ou pour trouv sa larzan pour enplimant tax progresiv an Zanvye 2018. Zis avek sa bann mezir, nou'n kalkile ki nou kapab anmas R80 milyon an plis. Zis detrwa pti mezir. Mr Speaker, nou fyer ki nou dan LDS nou en mazorite serye e vreman responsab dan sa Lasanble. Me mon repet ankor, tousel nou pa pou reisi. Sa ki'n donn mazorite LDS zot vreman, sa ki'n donn sa mazorite LDS son vot, zot vreman satisfe avek valer ki zot in gannyen atraver zot vot. Par kont, bann ki'n vot pour Parti Lepep an 2015, zot pe regrete akoz sa group pa pe kordinen, pa pe travay serye, pa pe konsantre lo redres pei, me pe zis lager antre zot. Ler Minis i dir ki fodre met lord dan Linyon Estate, La Digue, Minis, i annan MNA Lepep, pa zis enn, i annan plizyer ki pe pas par deryer, ki pe dir anvoy Minis promnen. Minis, ki mannyer sa keksoz i kapab marse? Ki mannyer i apele sa bann keksoz? Eski sa pa i apel en boykot? Eski en boykot? Eski serten i annan en azanda pour detri zot prop Gouvernman e sey remet James Michel o pouvwar? Sa mon krwar i en lide tre, tre fou, me selman mon pa kapab anpes serten dimoun reve. Mr Speaker, ler mon terminen, mon pou dir de trwa parol pour mon bann ser ek mon bann frer Mont Fleuri. Travay i entans e keksoz pe bouze. Me mon pa ankor satisfe ki sa ki nou pe fer i otan ki nou ti kapab fer pour nou amelyor lavi nou bann dimoun. Mon remersye tou zofisye Gouvernman ki'n donn korperasyon. Mon remersye mon DA avek son lekip. Mon remersye bann zabitan ki'n aport zot kontribisyon. Kot i reste pour fer travay, nou pou redouble nou zefor. Ozordi nou zis get otour nou e nou'n vwar poudir Mont Fleuri in leve e Mont Fleuri pe bouze. Mon remersye bann ners ki'n donn nou lasante e bann teachers ki'n pran swen avek nou zanfan. Mon dir zot ki dan deba Bidze mon pe al lite sirtou pour bann teachers ek ners ki'n travay sitan lannen, ki zot kapab annan en sistenm kot zot kapab ganny zot sekirite sosyal 60 an. Nou distrik pa'n ganny eparnye avek sa fleo vyolans e ozordi mon annan en panse spesyal pour Ser Kevin ki sa dernyen viktim. Mon fer rapel Prezidan Larepiblik ki son premye responsabilite se pour asir sekirite pour tou son zabitan. Pour le moman Msye Faure, ou pa pe reisi dan sa responsabilite. Ou bezwen reasir nou ki ou annan en plan e ou annan bann mwayen ki ou pou donnen pour redonn sekirite lepep Seselwa. Pli boner mon'n tann Msye Gill pe dir annou aret koz servi sa bann non zet anba e pil lo li. Mwan mon ti a kontan dir avek Msye Gill pour dir mwan sa kantite pile ki zot in pil lo mwan e lo Leader Lopozisyon ki zot in anvoy nou lopital, nou zanmen nou'n deza fer sa pour okenn Seselwa nou. E zot in fer li pandan 40 an. Alors si vreman Onorab Gill ou serye, ou devret tap ou pti lestoman e dir c'est ma faute, c'est ma faute, c'est ma faute e demann pardon pour 40 an pour pil lo dinyite e pil lo Seselwa. Wi, mon 100% dakor avek Leader Lopozisyon ki resours militer i bezwen ganny remet dan sekirite nou pep. Nou dan en sitiasyon leta dirzans e nou bezwen en Gouvernman ki determinen, pa en Gouvernman fay. Travay i la e LDS i pare pour travay. LDS i pare pour gouvernen. Avek tou respe, i demann bann ki santi ki sa louvraz i tro lour pour zot, debout en pti pe akote. Les nou travay, les nou, nou ava aranz lavi pour sa pep Seselwa. Mr Speaker, mon dir ou mersi. Prezan mon pran sa boul mon met lo laliny gol e mon met sa travay final mon zet lo ou. Konman en tim ki ini e determinen, annou anmenn sa laviktwar pour nou pei Sesel. Mersi Mr Speaker.